Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕлахизы стай азы цытӕн ӕфсӕддон парад, генералон репетицийы уыд президент Гаглойты Алан. Великое наследие, общее будущее. Нӕ парламенты минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой Волгоградмӕ сӕ балцы фӕстиуджытыл пресс-конференцийы. Георгиевская лента ӕфсӕддон ӕхсар ӕмӕ кады символ. Акцийы хайад райстой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр. Нымад бонтӕ ма баззад Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ. Ацы цытджын бонмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны нӕ республикӕ дӕр. Уагъд цӕуынц алыгъуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ, фӕлӕ сӕ иууыл нысаниуӕгджындӕр уыдзӕнис Уӕлахизы стай азы цытӕн парад. Абон нӕ горӕты Сӕрибары фӕзуаты уагъд ӕрцыд парады генералон репетици. Ӕфсӕддонты цӕттӕдзинадмӕ йӕ хъус дардта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Цытджын маршы хайад истой Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕ, Мидхъуыддӕгты министрады парадон дӕлхӕйттӕ, Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ӕмӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ, афтӕ ма кадетон скъолайы курсанттӕ. Викторией Тедеевой и Зариной Джоевой. Женщины-военнослужащие отличаются точным выполнением всех поставленных задач в установленные сроки. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕнын монон ӕмӕ хъомыладон хъӕздыгдзинӕдтӕ, рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ размӕ ӕрцыдысты ӕхсӕнадӕмон форумы. Иннӕ бӕстӕты ӕмрӕнхъ ӕмхайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Парламенты минӕвӕрттӕ сӕ балцы фӕстиуджытыл абон ӕрдзырдтой массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Пресс-конференцийы Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ радзырдтой ӕмцӕдисон паддзахадтӕ Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Белоруссийы ӕхсӕнадӕмон форум «Великое наследие. Будущее» хайад райсыны хатдзӕгты фӕдыл. Патриотон форумы рымныхгонд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл стай азы сӕххӕстмӕ ӕмӕ уагъд цыд Волгограды. Мадзалы хайад райстой Европӕйы, Хуссар Скӕсӕн, Азийы, Латинаг Америкӕйы бӕстӕтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты делегацитӕ. Форумы фӕзуаты ӕрцыд историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕныны, монон ӕмӕ хъомыладон хъӕзныгдзинӕдты, рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы фӕдыл, афтӕ ма райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдион уӕвыны ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕныны фарстытыл. Везде проскальзывала одна идея, что вместе мы сила. И сегодня, что бы ни случилось, мы будем рядом с Россией. И это очень важно. Я считаю, что председатели этого форума, они действительно очень чутко подметили и обозначили наше единство в этих вопросах. Ныры рӕстӕджы тынг ахсджиаг у Уӕлахизы темӕйы фӕдыл дзурын, уымӕн ӕмӕ бирӕ бӕстӕты фӕтынгдӕр сты истори фӕмӕнг кӕнын ӕмӕ йӕ ныззыгъуыммӕ кӕныны цаутӕ. Фашистон Германыл советон адӕм кӕй фӕуӕлахиз, уыцы нысаниуӕг ӕрныллӕг кӕнын ӕмӕ йӕ фӕивын кӕй фӕлварынц, уый, банысан кодта парламенты сӕрдары хӕдивӕг Бесаты Зита. Этот форум дал ощущение единения, силы. Масштаб был настолько велик, что ощущение того, что мы опять едины. У нас единый подход к тому, что происходит во внешней политике. И я хочу сказать, что, наверное, это очень правильный шаг. Это та основа, которая дает сегодня право объединиться с таким странам, чтобы защитить свою историю, свою память. Хуссар Ирыстоны парламенты делегацийы парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан сӕргълӕудӕй хайад райста пленарон рабадты куыстыты дӕр. Йӕ фӕлгӕтты нӕ парламенты депутаттӕ раразмӕ кодтой докладтӕ дӕр. Депутат Тадтаты Таймураз лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта Стыр Уӕлахизмӕ ирон адӕм цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый фӕдыл. Многие из приглашенных делегаций, иностранных в том числе, с удивлением слышали и отмечали, какой же все-таки подвиг и роль внес в том числе и осетинский народ. Потому что, я думаю, вот даже вот эти, скажем, цифры и даты, да, которые мы все-таки часто отмечаем, и какое количество ушло осин на поля Великой Отечественной войны, во Второй мировой войны уже с 1939 года мы принимали участие. Эти цифры зашкаливают, и об этом нельзя забывать. И мы об этом всегда помнили и будем помнить, и передавать это будущему поколению. Патриотон форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты парламентон делегациты дыууӕварсон кусӕгон фембӕлдтытӕ. Мӕргъиты Алан фембӕлд йӕ абхазаг коллегӕимӕ. Дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынады актуалон фарстыты фӕдыл. Бесаты Зита банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ уадзын ахсджиаг кӕй у, уый, ӕмӕ радзырдта патриотон форумы фӕлгӕтты сӕ коллегӕтимӕ фембӕлдтытӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты, уый фӕдыл. Мы встречались с делегацией с Абхазии, с Белоруссией, с другими странами. И есть мнение из обеих сторон, что нам надо сотрудничать. С абхазской делегацией, которую возглавил Лаша Ашуба, мы договорились о том, что нами будут подготовлены соответствующие соглашения, заключения между парламентами, соглашения о дружбе, сотрудничестве и, конечно, взаимодействии на уровне комитетов. Потому что очень важно странам, которые имеют одну историю, один процесс прохождения к независимости, все-таки иметь общие точки соприкосновения и помогать друг другу. Мы идем в одном пути, как говорится, и нам надо тесно взаимодействовать. С Белоруссией у нас такое отношение уже складывается, дружеские отношения, теплые, они сами по себе очень отзывчивые, открытые люди. И депутаты их парламента, они всегда стараются нас выделить. Поэтому мы вот ожидаем тоже вот этого взаимодействия уже с парламентом Беларуси. Дриаты Заза та радзырдта бафысгӕ бадзырдтыты фӕдыл. Такие форумы будут уже на постоянной основе. Мы будем сотрудничать и с Белоруссией, и с другими странами. Работать это направление по внешней политике. Вот мы общались с нашими белорусскими коллегами, они нас приглашают. В следующем году будет этот форум проходить в Бресте. И, естественно, мы уже посетим этот форум. Брифингы кӕронбӕттӕны ма Бесаты Зита ноджыдӕр иу хатт ӕрдзырдта, историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у, уый фӕдыл. Я бы, наверное, включила дополнительные мероприятия, связанные с историей именно о Великой Отечественной войне. Какие-то мероприятия, которые будут системно напоминать нам об этом периоде. И, наверное, четвертая власть – это у нас средства массовой информации. Память о каждом, она очень важна. Я считаю, что каждый из нас должен гордиться тем подвигом, который совершили и совершили наши предки. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕрвылазон традицион акци «Георгиевская лента»-мӕ ӕрбаиу сты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр. Уыдон абон нӕ горӕты уынгты ӕрмӕст фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад нӕ хъахъхъӕдтой, фӕлӕ ма арӕзтой бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг фӕндӕгтыл дӕр. Шофыртӕн лӕвӕрдтой ӕхсар ӕмӕ кады символ «Георгиевская лента». Акцийы хайад райстой ахуырдзау фӕсивӕд ӕмӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Республикӕйы дарддӕр дӕр уагъд цӕуы масштабон акци «Георгиевская ленточка». Акци ацы бонты цытджын ӕгъдауӕй райдыдта театралон фӕзуатӕй. Йӕ фыццаг хайадисджытӕ систы республикӕйы президент Гаглойты Алан, хицауады ӕмӕ парламенты сӕрдӕрттӕ. Акцимӕ ӕрбаиу ӕнӕхъӕн республикӕ, уыдон ӕхсӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ фӕтк бахъахъхъӕныны фӕдыл. Уӕлдай бӕрндзинад сыл вӕййы бӕрӕгбонты рӕстӕджы. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ абон Цхинвалы уынгтӕм рахизгӕ Ӕрмӕст фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад нӕ хъахъхъӕдтой, фӕлӕ ма шофыртӕн уӕрстой Георгиевская ленточкатӕ дӕр ӕмӕ сын арфӕ кодтой Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Мирного неба вам над головой. Берегите себя и окружающих. Инспектортӕ байуӕрстой сӕдӕгай ленточкӕтӕ ӕмӕ символикон ӕндадзӕнтӕ ӕмӕ ахӕм хуызы бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг арӕзтой горӕты фӕндӕгтыл. Сегодня проводится генеральная репетиция ко Дню Великой Победы. И милиция общественной безопасности, куда и входит управление городской автоинспекции, обеспечивает безопасность всех участников праздничного мероприятия и участников дорожного движения. Вместе с тем мы также раздали георгиевские ленты нашим дорогим автолюбителям. Акци «Георгиевская ленточка» у традицион, кӕцыйы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ хайад фӕисынц активонӕй. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ абон паддзахадон автоинспекци ауагъта акци «Георгиевская лента». Ацы акци уагъд цӕуы канд нӕ горӕты нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр. Мах дӕр ӕй абон ауагътам, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджытӕн радон хатт бамбарын кӕнӕм, куыд ахсджиаг у ацы Уӕлахизы бӕрӕгбон. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн дӕр бӕрӕгбоны цытӕн. Кӕддӕриддӕр нӕ зӕрдӕйы уӕд хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ алыхатт дӕр та Уӕлахизы бӕрӕгбон цы нысан кӕнӕм, хъӕлдзӕгӕй, рӕсугъдӕй уӕ зӕрдӕрухсӕй, уыцамонд нӕ уӕд. Акци иу кӕны хицӕн кары ӕмӕ професситы адӕймӕгтӕ, ӕвзарын сӕм кӕны иудзинады, патриотизмы ӕмӕ историйы раз иумӕйаг бӕрндзинады ӕнкъарӕнтӕ. Ӕвзонг фӕлтӕрӕн акцийы хайад исын у хорз фадат историимӕ базонгӕ уӕвынӕн, нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинады фӕдыл фылдӕр базонынӕн ӕмӕ сабыр цардӕн ӕмбӕлон аргъ кӕнынӕн. Растдӕр Уӕйнстанӕн акцийы ӕрвылаз дӕр хайад райсынц республикӕйы ахуыргӕнинӕгтӕ. Нӕ горӕты ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы абон уыд уӕлдай бӕрӕгбонондӕр атмосферӕ. Ам сывӕллӕттӕ бӕрӕгбонон вальс бацӕттӕ кодтой Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Скъолайы уагъд фӕцӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕдыл уроктӕ. Уӕд рӕзгӕ фӕлтӕр базонынц хӕсты зындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ хайадисджыты хъӕбатырдзинады фӕдыл. Уӕлдай хатт бамбарынц, уӕлахизы ӕмӕ нӕ сӕрмӕ сабыр арф кӕй ис, уымӕн цы стыр аргъ бафыст ӕрцыд, уый. Мы с благодарностью вспоминаем ветеранов, с благодарностью вспоминаем тех, кого нет с нами. Пусть, их, пусть, пусть память их будет вечной. Мы, учащиеся второго класса, с нашей классной руководительницей подготовили песни, стихи, стенгазеты. Наша задача помнить о наших героях. Мы помним, мы гордимся. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ирӕттӕ фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Уыдон иннӕ адӕмимӕ тох кодтой фашизмы ныхмӕ. Ирон адӕм равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Бирӕтӕ фӕмардысты, бирӕтӕ та райстой хъайтары ном. Абон стыр бузныг зӕгъӕм хъайтартӕн, кӕцы нын ӕрхастой сабырдзинад. Абон ацы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр уӕрстой ветеранты рухс ном мысыны ӕмӕ сын кад кӕныны символ Георгиевская ленточкӕ. Здравствуйте. Здравствуйте. Ой, спасибо большое. Спасибо. Ацы масштабон акцимӕ ӕрбаиу сты дыккӕгӕм иумӕйаг ахуырадон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Спасибо, спасибо всех с праздником, с наступающим! Ӕгас цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Спасибо. Георгиевская ленточка кӕцыйы бакӕнынц риуы галиу фарс, сси советон адӕмы хъӕбатырдзинады, сӕ рухс ном мысыны ӕмӕ сын кад кӕныны символ. С наступающим праздником вас, дорогие! Давайте все вместе. С наступающим Победой! И три ура! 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 Акци «Георгиевская ленточка» у райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕ фӕмардуӕвӕг хъайтартӕ ӕмӕ ветеранты рухс ном сӕфт кӕй нӕу ӕмӕ сын стыр кад конд кӕй цӕуы, уый фӕдыл дзурӕг. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Советон адӕмы хъайтардзинад нӕ ферох уыдзӕн фӕлтӕртӕй. Уый нысанӕн Мугуты хъӕуы администрацийы рацыд зиуд ӕмӕ бафснайдтой Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕмардуӕвджыты номарӕн цырты территори. Зиу хайадисджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕлахизы бонмӕ ам уагъд цӕудзысты ӕндӕр бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ дӕр. Мугуты хъӕууон администрацийы кусджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ хъӕуы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдон номарӕн цырты алфӕмблай ӕмбӕлоногмӕ ӕркӕнынмӕ. Зиу организацийы ӕрцӕуы ӕрвылаз дӕр йӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм зиутӕ дзурӕг сты, уӕлӕмӕ махӕй рох кӕй никуы уыдзӕн советон адӕмы хъайтардзинад. Зиуы хайадисджытӕ цырты территорийы ӕфснайынӕй дарддӕр ӕрӕвналдзысты йӕ ахорӕнмӕ дӕр. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгад сын рахицӕн кодта кусынӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕг. Сыгъдӕг кодтам сдӕриддӕр же пырс къалиуы аудони лӕг карста ӕмӕ сӕ сыгъдӕг кодтам ӕмӕ сӕ мӕнӕ машинӕ лӕвӕрӕм ӕмӕ сӕ дӕлӕ мусормӕ калджыстӕм. Зӕронд краскӕтӕ ӕддӕдимӕ сӕ хафӕм, электронный щеткитӕ ӕддӕмӕ сӕ хафӕм ӕмӕ сӕ стенӕгӕй хъуамӕ скраска кӕнӕм. Нӕ хъӕуы ацы памятник имӕ алы хатт дӕр афтӕ фӕкӕсын байдайӕм, райдай кӕнын байдайӕм, фӕлӕ ацы аз юбилейный аз у 80 азмӕ лӕмбынӕг хъуамӕ саразӕм районы администраци нын бахӕс кодта ӕмӕ хъуамӕ саразӕм бӕстон арӕзт 9 маймӕ. Номарӕн цырт йӕ рӕстӕджы сарӕзта Мугуты хъӕуы цӕрӕг зынгӕ нывгӕнӕг скульптор Чилӕхсаты Владимир. Ацы хъӕуы скъолайы директор банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрвылаз дӕр Уӕлахизы боны хӕдразмӕ ӕрбацӕуынц кӕстӕр фӕлтӕримӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрынц сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон иумиаг цырты раз. Зӕй нӕ хъуыды кӕнын, кӕсы озы сывӕрдтой ошӕцӕт, фӕлӕ хошӕцӕт сывӕрдтой, мӕнӕ нӕ хъӕуы сыдӕиддӕр фӕсивӕд фӕссыдис хӕстмӕ, мӕ кӕд уым нӕ рыздӕхтысты ӕвдуны тыххӕй. Абон мохолы оз дӕр ӕрхъусӕн байдам, мӕ ношӕцӕт сурмӕ мӕ ныссыгъдӕг кӕнын байдам. Махӕн нӕхи план ис скъолайы. Ин уже райдыдтой Моцарттӕ, алыгъуызон конкурстӕ. Мӕ мӕнӕ хуысы планы уыдис, мӕ ношӕцӕт ныссыгъдӕг кӕнын. Хъуамӕ саразӕм стенд скъолайы, цӕмӕй нӕ ӕвзонг фӕсивӕд зоной, ацы хъӕуӕй чи ацыдис, мӕсӕлӕгдзинад равдыстой, сӕ хъӕбатырдзинад равдыстой, уыдон. Ас ныхасмӕ мӕн фӕнды бафтауын уый дӕр, ӕмӕ мӕнӕ хин Украинӕйы сыхӕссӕ, ау сыхӕсты дӕр нӕ фӕсивӕд, нӕ хъӕуы фӕсивӕд активон хайад исынц. Ӕмӕ сын скъолайы сарӕзтам стенд. Уӕлахизы бонмӕ ма зиуы хайадисджытӕ фӕнд кӕнынц ноджыдӕр ӕндӕр бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын. Уымӕй мах зӕгъӕм, ничи ферох ӕмӕ ницы ферох. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Хъайтартӕ никуы мӕлынц. Фыдыбӕстӕон стыр хӕсты кӕд бирӕ адӕм бабын, уӕддӕр сӕ рухс нӕмттӕ ӕнустӕм баззайдзысты цӕргӕйӕ. Цардӕгас ма чи у, уыдонӕн та цӕрӕнбонтӕм сӕ хъуыдыйы баззайдзысты уӕды рӕстӕджы цаутӕ. Ирыстоны хъӕбатыр фырттӕй мах кӕддӕриддӕр уыдзыстӕм сӕрыстыр ӕмӕ абон ӕрымысӕм Уӕхтӕнайы хъӕуы Къадзты ӕфсымӕрты рухс нӕмттӕ нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Хуссар Ирыстоны иунӕг ахӕм бинонтӕ дӕр нӕ баззад, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст кӕуыл нӕ бандӕвта. Знаджы ныхмӕ тох кӕнынмӕ цыдысты бинонты хӕстхъом нӕлгоймӕгтӕ се ппӕт дӕр. Уыдоны хсӕн уыдысты Знауыры районы Уахтъанайы хъӕуы Къадзты ӕхсӕз ӕфсымӕры дӕр. Райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Ӕз уыдон адӕммӕ сӕзырдтой мӕ сӕхӕдӕг сӕзырдтой, уымӕ гӕсгӕ мӕ фыды мад дӕр-иу мын сӕзырдта, куыд ссыдысты лӕппутӕ, хӕст куы райдыдта, уӕд. Мӕ тохы быдырмӕ ссыдысты, чиджы Риммӕ бахаудта, чи Керчы уыди, чи Подмосковье, Сталинград дӕтты иуылдӕр власть сӕ къухы уыди. Уымӕн ма власть афтӕ уыди сӕ къухы ӕмӕ тох кодтой сӕмӕгуыр ирон ӕмӕ рыссаг ӕфсымӕртимӕ иумӕ, советон адӕм. Хӕст куы райдыдта, уӕд ӕндӕрты ӕмрӕнхъ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл слӕууыдысты Къадзты Ильяйы ӕхсӕз фырты дӕр. Трагикон уыд йӕ хъысмӕт ӕфсымӕрты хистӕр Сардионӕн. Уый хъӕбатырӕй фӕмард Кавказы сӕрыл тохы немыцаг тыххӕйсджыты ныхмӕ тохы. Фыццаг фӕмард гвардийы лейтенант Эста, фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый ныгӕд ӕрцыд Украинӕйы территорийыл Запорожьейы областы. Фыццаг ацыдис хӕстмӕ Сардо. Иу фыццаг. Уый мын дзырдта мӕнӕн бабушка. Мӕ абон дӕр Сардо ӕнӕзонгӕ сӕфт у абон дӕр. Бузныг нӕуи дӕр Зассеты Жаннӕйӕн, уый сыл тынг бакуыста, фӕлӕ Сардойӕ дӕр не ссардта. Фӕлӕ йе фсымӕр Иста ппӕты кӕстӕр уыдис, хӕсты чи уыди, уыдонимӕ, уыдонӕй, без вести пропавшитӕй. Мӕ Истайы ссардтой, бузныг ноджыдӕр ма зӕгъын, Зассеты Жаннӕйӕн уый нын фехъусын кодта, зӕгъгӕ, дам, Украинайы ныгӕд ис, Братская могила ис, мӕ уым ис Каджаев Иста Ильич. Запорожье. Запорожье. Ну, Георгий стыр маст кодта йе фсымӕры амӕлӕтыл, фӕлӕ дарддӕр дӕр хӕцыд знаджы ныхмӕ. Йӕ хъӕбатырдзинады ӕмӕ ӕхсары тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Сырх Стъалыйы орденӕй. Астӕуккаг ӕфсымӕртӕй сӕ иу Разден каст фӕцис ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндон ӕмӕ йӕ хӕст ӕрыййӕфта Сырх Ӕфсады рӕнхъыты службӕгӕнгӕйӕ. Йӕ ӕхсар ӕмӕ тохты хъӕбатырдзинад кӕй ӕвдыста, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй. Сӕрӕгасӕй рыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ ӕмӕ активонӕй хайад иста йӕ сӕндидзын кӕныныл. Даргъ хӕстон фӕндагыл рацыд ӕфсымӕртӕй ӕндӕр Григорий Гигла. Хъӕбатырӕй тох кодта Кавказы сӕрыл тохты ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты, ныххӕццӕ суанг Австрийы онг дӕр. Хорзӕхджын ӕрцыд хӕстон ордентӕй ӕмӕ майдантӕй, фронтӕй ӕрыздӕхт сахъатджынӕй. Стыр ход райста, значит, Еста дӕр, мӕ фыд дӕр. Толика фӕстӕ рождение Ильич, мӕ фыд рыздӕхти уже ныссӕттӕ кодтой йӕ рухсӕн хъуамӕ загътаиккой, мӕ все хӕрзгӕнӕг чидӕр фӕци, зӕгъгӕ, или кома удгас уыди, исо второй раз амарди. Ez гыццылыдтӕн. Мӕ йӕм хӕрзгӕнӕг хӕрзгӕнӕгӕн куы фесты, уӕд сын куывдмӕ расайдта ӕмӕ стыр куывд скодтой, ӕви тыххӕй ам рӕгмӕ ссыди. Шонынмӕ доскъоналмӕ Сталины укъозмӕ гӕсгӕ бӕрӕггонд ссыди 44 азы плены бахаудтой не мбӕлттимӕ. Мӕ иу лӕгдӕр кодтой, мӕ сӕ се сахстой. Мӕ сӕ мидӕг кодтой Австрияйы. Гугрод Австрия Вена амбадти плены. Ащи курси вистрел Сталинграды хсӕзмӕ рӕсти хӕсыди кӕмдӕрти ӕмарӕзта. Ӕртӕ Трижды ӕртӕ хатты фӕсӕфи мӕ къухын ой нӕмӕг систа дӕр Ваши мускул. Гуырджиаг фервӕзын кодта мӕлӕтӕй. Къахидта гуырджиаг. Мӕсти хӕстӕсты, лӕппу фервӕзтысты. Имӕ мӕхӕдӕг фефта фехъуыстон. Падидӕр бахастой хантеттӕ нӕй. Ӕфсымӕртӕй сӕ иу Лентойы 1945 азы ахуырмӕ арвыстой Мӕскуымӕ. 6 мӕйы фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыд фронтмӕ ӕмӕ ссис 146-ӕм фистӕг ӕфсады полчъы комиссар. Хӕст ноджы сырынӕ-сырындӕр кодта, уӕд Лентойы арвыстой Мӕскуымӕ, курсытӕм сты куы уыди, уӕд нӕ сӕ зонын. Ӕмӕ уырдыгӕй стӕй арвыстой комкоммӕдӕр фронтмӕ. Лентойӕн стыр къахсӕфтӕ уыдис. Комиссар уыди, подполковник уыдис. Ӕмӕ йын йӕ комиссары куыстӕй йӕ стӕй разжаловать скодтой, мӕн йӕ чинтӕ иу байстой. Подполковник уыди ме майормӕ раппӕрстой. Йӕ солдаттӕй дыууӕ алыгъдысты. Дыууӕ алыгъди мӕ уый тыххӕй скодтой разжаловать. Йӕ фыццаг тохы йе взводимӕ скуынӕг кодта немыцаг ӕфсады хӕстон дӕлхай. Ӕфсӕддон хӕстӕ ӕнтыстджынӕй хӕст кӕныны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Сырх Тырысайы орденӕй. Ленто хъӕбатырдзинад равдыста советон-япойнаг хӕсты дӕр. Ӕфсымӕртӕй дыууӕ фӕмард сты хӕсты быдыры. Ацы хъуыддаг стыр трагеди ссис ӕнӕхъӕн бинонтӕн. Афтӕ Къадзты ӕхсӕз ӕфсымӕры ӕнустӕм сӕ нӕмттӕ ныффыстой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты историйы. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Аивӕдты ӕхсӕрдзӕн сфӕлдыстадон изӕры ахӕм номимӕ ӕрӕмбырд кодта курдиатджын автортӕ ӕмӕ бирӕ хъарм ныхӕстӕ загъдӕуыд нӕ коллегӕ, журналист ӕмӕ курдиатджын адӕймаг Санахъоты Маринӕйӕн. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕрдзырдта йӕ сфӕлдыстадон архайды фӕдыл, афтӕ ма аивадуарзджытӕн бацӕттӕ ӕрцыд хъӕздыг музыкалон программӕ дӕр. Изӕр хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исӕн къордыл дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд сфӕлдыстадон изӕр аивӕдты ӕхсӕрдзӕн. Ам хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕртӕ иумӕ ӕрӕмбырд сты курдиатджын автортӕ. Мадзал амонӕг Санахъоты Маринӕ уазджыты фӕхуыдта йе сфӕлдыстадон изӕрмӕ. Ам ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ уацмысты ӕмӕ хъуыдыты фӕдыл аудиториимӕ ӕргомӕй ӕрдзурынӕн. Изӕры программӕ хъӕзныг уыд алыхуызон жанртӕй, поэзи ӕмӕ прозӕйӕ райдайгӕйӕ, афтӕ ма музыкалон ӕмӕ вокалон номыртӕ дӕр. Изӕр байгом кодта ӕвзонг зарӕггӕнӕг Санахъоты Ирислав. Уый сӕххӕст кодта Санахъоты Маринӕйы ӕмдзӕвгӕ фысзарӕг Алани. Уымӕй уӕлдай ма Санахъоты Маринӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕрдзырдта йӕ ӕмдзӕвгӕты ног ӕмбырдгонды фӕдыл. Бакаст дзы цалдӕры, кӕцытӕ хаст ӕрцӕудзысты чиныгмӕ. Ацы хъуыддагмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ равдыстой стыр цымыдисдзинад. Ковром, цветом украшен мир, здесь рядом Бог совсем вблизи. Ласкает нежно он обитель, что сам создал для жизни вечной, непостижимый вседержитель, художник, лекарь жизни грешной. Автор зарӕггӕнӕг Бӕззаты Эдуард дӕр йӕхи рады сӕххӕст кодта ног зарӕг ӕмӕ адарддӕр кодта изӕры музыкалон хай. Ахӕм хуызы сфӕлдыстадон бӕрӕгбонмӕ бафтыдта ирд ӕмӕ аив ӕнкъарӕнтӕ. Цӕргӕсау зӕххыл атӕхин дард, Уӕд фенин дунейы кӕм хуыздӕр у цард. зӕрдӕ, мӕ Ир, ды мӕ цин. Аивадӕн аргъгӕнджытӕн ӕмӕ критиктӕн фадат уыд авторты сфӕлдыстадӕй ӕхцондзинад райсын ӕмӕ хӕлар уавӕры сӕ тӕлмӕнты фӕдыл ӕрдзурынӕн. Черкъуты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм ма нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ивӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.